Manmaw Robert Camp kaw COVID-19 ana sanit kap hkrum ai masha marai 50 daram du wa sai lam, dabang lit nga ai salang ni kaw na chye lu ai. COVID-19 ana sanit kap hkrum ai ni hpe Manmaw Alaka taw laika sharin jawng kaw tawn da nna, Manmaw ginwang hte KBC zinlum ni kaw nna lit la nna tsi gawn lajang ya nga ai lam chye lu ai. Tsi gawn lajang hkam la nga ai hta, Manmaw Robert Camp, Manmaw buga hte dai mayan buga nkau na machyi masha marai 20 daram naw nga ai rai nna, Manmaw Robert Camp na gaw marai 67 naw nga ai lam, camp hpaw an sara ndau Tang Gun tsun ai. Ndai camp kaw na positive byin na, mai nyung gaw mai mat de ya naw rawng ai gaw, dai 67 dang gaw naw rawng ai. Anhte camp masha ni gaw, ndai 40 de 50 na kan de. Anhte camp na masha gaw, ndai 67 dang naw nga, dai gaw camp na nye sha ndai sasana wang kaw na laika hpaji jawng kaw, di di hkam la nga masha gaw, marai 20 grup yin naw rai nga hkra. Ginwang ni woi awn na de, chyi masha ni hpe, ya lam ra ai ni madi jaw, oxygen la wa yang oxygen de baw ni galaw ya baw gaw nga. Manmaw Robert Camp hta hpyen yen htinggaw 600 jan masha marai 3800 jan nga ai rai nna, dabang kata shata lahkawng daram karum ningtum lam n du mat ai majaw, malu masha yak hkak dut dang nga ai lam matut chye lu ai.